Amerikan tarihinin çözülemeyen tek uçak kaçırma vakasına hoş geldiniz. 1971'de bir adam bulutların arasında gizemle kayboldu. Kendini Dan Cooper olarak tanıtan adam bir not uzattı. Çantamda bir bomba var. İstekleri. $200.000 ve 4 adet paraşüt. Uçak Seattle'a indiğinde parayı aldı. Yolcuları serbest bıraktı ve mürettebata uçağın tekrar havalanmasını söyledi. 3000 metre yükseklikteyken Cooper uçağın arka kapısını açtı. Dondurucu yağmur ve karanlık karşısında elindeki parayla birlikte boşluğa atladı. FBI tarihin en büyük insan avını başlattı ama hiçbir iz bulamadı. Sadece yıllar sonra nehir kıyısında birkaç çürümüş banknot bulundu. B. Cooper ölmüştü mü yoksa yeni bir hayat başlatmış mıydı? FBI dosyayı kapattı ama efsane hala yaşıyor.